Linchika along Bronson Kro hor kangri pen banghini abangphu aphan nopak pen kethu. Hamren Police Station keparlo Linchika Soda Ronghang arong amekar Bor Ronghang ahem oso amahang kethek arni katalon pon along Bronson Teron hor kejun pen kangri kangkrang ahut thangnat alam avepin pen Rupson Teron aphan nopak angtur pen achethok along chor-aksi kerapdun abangphu Babu Rongphar aphan tame nopak pen panothusi amahang along chor-aklo pusi birta ripdunlong. Lapen halapu birta kelongdun apor ahut anke areng ahu kesovek abangphu atum Rupson Teron lapen Babu Rongphar atum aphan se kelang asai hem along ponsi selang ponbomlang pusi birta ripdunlong. Lapen Bronson Kro aphan ke Hamren raikom saikhi atum pen chepari dengponsi Hamren Police Station along an pondetlo pusi haladak ahavar arong arat atum pen nangthan pachinidun. Karbi Anglong Dongkamukam pen Promesh Terang report, Biswanath Karbi Live.